talo fasa mo le tunu pele. APAAU o le TALALELEI mo oi. Ia vi ia lava lon suaf pa ia ona o lona alofa le fatua o ia. O tatou toi au lia manuia mai aile nei fo ia sofou. I faatalo faatu, ma ofo alofa atu le suafa silisili ese, o lo tatou alii o Yesu Keriso. EPERU fulu, luas fulmatolu. I nā tātou Taofi mauia i le wha moe moe o tātou tautino atu ma le lefi foi ai. A wai wha maoni o ia ua fola mai. O le autu mo i tātou le leitai au. O le tū mau o tangata faatuatua. Ia tātou Taofi mau i le tautinonga o lo tātou faatuatua ma le masalusalu. A wai wha maoni o ia na fola mai. Sa latou sa ngai ma le tele o whawhitauli ma suinga. Ai sa whaatalitali i latou e tūtū mau i le whaatotua. Tātou te whea ngai fo i matotu ngai o tātou o langa. Ua lui tauina i tātou i lo tātou whaatotuanga. Ia tātou Taofi mau i le tautinonga o lo tātou whaatotua. Ua tu atu le au whaolaina lo latou whaatotua ma le whaatotuanga. I le mawhai o na to i lalu. Na ia tau aveina tātou anga sala i lungo le sātau. Na ia onu sa ia le to sa o le atua i lo tātou tūlanga. Na ia to e tū manu malo mai le tunga mau. Ma whaato i lalo ina le anga sala. O le oti ma se oli. A tātou o mai a te ia i le whaolatanga. O le a wha maina masaunga le mu e wha vau i tātou. E le taun tātou fefe le oti pe pole lo tātou wola e wha vau. E taun tātou wha alia le mauti noa ato toa. Le ngā luenga wha mai aina ke riso lo tātou ali. I le Ioanes fulu, luas fumal valu ma luas fumal eiva. O wha pēr mai eife talainga Yesu. O te avatu fo i ate i lātou le ola e whaavavau. E le whanolava i lātou e o i le whaavavau. E le whao fo i e se tasi ate i lātou ai lo lima. O lo utamā, o le no fo ina mai ate au. E sili o ia i mea uma. E le ai fo i se tasi na te mawhaia o na whao mai. I ate i lātou ai le lima o lo utamā. Walu i tawina i tātou i la tātou tautinonga. O a mai lau tautinonga le litai au. Ia tātou Taofi mau i le tautinonga o lo tātou whaatuatua ma le masalusalu. E te tau on tātou mawhauwhau le talaanga o le whaitau. O le luai e ka le sia sa whea ngai mauna inga te tele mai pūlenga sa waina. Sa waina ma tau e muina i lātou o no lo lātou whaatuatua. Sa o ina mamafa tele o minga mo nisi. Mana lātou lafo ai ai lo lātou whaatotua. Sa wha moe tangata talitonu. E Taofi mau lātou whaatotua e au noa male masalusalo. E wha pēnā fo i tātou ke wisiano le leitai au. Tātou te mana o mia fo i lea lava tautinonga. Ua auno fo utai o minga o lo tātou whea ngai. O te iloa e leo taliaina ke wisiano e peon sa iai mua. Peitai, i taon tātou tū mau wha maoni i whaatotua, e au noa ma le masalusalu. Ai se a, e lei wha vai ke riso lan tautinonga i a tātou. Mai taon tātou tū mau wha maoni i a te ia. E ui o lo wha au pēa lui tau, ai taon tātou tū mau i whaatotua. Walu ina i tātou e winga i lo tātou soa. A wai wha maoni o ia na fola mai. Sa oli le tangata talitonu i se puno o le malosi ma le saunga le mu e le iloa le larolangu. E iei aso whainga tā. E iei taime fōlinga mai e mauti noa le whaiaina. E iei fōi taimi a tonu lātou te whasilingi ai pe tala whea ngai leo fōi nātu. I nā taimi sa wha malosi ai lātou e wawai atu i a Keriso. Na ia tongi o laina i la tau mai leang sala.
ua avea nei latou mavaenga o le ainga o le atua, ona o lana taulanga. Na ia whaataunuuina al finangalo le tamā, ele onsa ia o se oti matautia e whai masui o tangata tali tonu uma. Sa le imana o mia o na masalo-salo, pefe silingia lo na wha maoni. O le ai o ia i nā mo i lātou, i la ata itasi o le olanga. O le faatuatua ia ke riso, na mauti noa ai le ola e whaavau. Le ali ia lo mātou atua. Mātou te tatalo mo se loto wha maoni. Mauti noa i le faatuatua. Ma se manatu mamā. Ina ia mawhai o na mātou wha alata atu ia te oi. Ma musu ia isi e ngā lulue i lau suafa. O te vivii ma whaaftai atu ia te oi. Mo le wha mauti noanga mātango fia o le faatuatua o maua i lo walii. Ma le whaola o Yesu ke riso. Whaaftai ono ua wha maina uli toto tamai mamoi. Ma uftia le ami o tonua le li alofa o Yesu ke riso. Ia whaafafonga o talinga i lau si fonga. Ia pupula o mata i lau taitainga. Ma ua saunia lo uloto e muli atu i lau malama ma uta iala. Whaaftai ono lo walofa tele mai a te au. A o uoti pea ia usuli tu la fono ma ngasala. Na wha mae ai ke risolan ngā luenga mae ai lungo le sātaru. Ina ia mawhai ai ono o maua le wha maanga longa o le ngasala. Ma le ola e wha vau e ala i le alofa tūnoa. E ala i le wha atuatua i a te ia. Whaaftai mo i lātou na o ina ue winga i le alii o Yesu. Ma oe na wha alia le alofa o ke riso i o lātou lava o langa. Wha o Sofia au i le alofa mga luenga lei lo lava o langa. Fesoasoa ni mai na ia o alofa tele i a te oi. Ina ia wha o Sofia isi i le alofa mga luenga lei e ala i la umoli mau. E peo na soifua ke riso i totonu i a te au. Ma au i a te ia. Ono Yesu ke riso wala toila mātou talo. Amene. Manuia, whaiwa, ma lava singa o le nei asu.